Dai ni gaw, i Chyum laika, nhtoi masat laban shani rai nga ga ai re, dai re majaw, dai ni na mungga gaw anhte KBC ginjaw kaw na e shagun tawn da ai, lajang tawn da ai mungga hpe e anhte ni rau sha jawm n-gun la sa wa na rai nga ga ai re. Shawng nnan e, Chyum daw langai hpe hti na re, Esaia laika daw kaba 40 kaji 8 hpe hti na re. Zingdu hkaw mat nna, nampa ni mat nga ai, anhte a Karai Kasang a mungga chyawm gaw, htani htana hpring nga na ra ai. Matut nna e, Chyum daw langai hpe bai hti na re. 2 Timohti laika daw kaba 3 kaji 16 kaw na 17 hpe hti na re. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip mahkup lam lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, nye shadim lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu rawng nga ai. Hebre laika daw kaba 4 kaji 12, Shakawn Kungdawn laika 119, daw kaji 105 hpe mahta da nna e, dai ni na i mungga ga gaw, KBC ginjaw kaw na e hpyi lajang tawn da ai mungga ga gaw, anhte hpe jahkum shatsup ya ai Chyum laika nga re i, anhte hpe jahkum shatsup ya ai Chyum laika i, dai bra ai Chyum laika, masat nhtoi dai ni anhte kalang bai du wa lu sai hku re. Rai yang i, dai ni anhte Chyaru Wunpawng myu sha ni hpe e, Karai Kasang a chyoi pra ai i Chyum mungga hte e, dai ni du hkra anhte hpe e, lam woi wa ai hpe e, anhte ni hkam la lu nga ga ai re. Rai sai jan hta e, dai anhte ni gaw i nsin kata hta e rawng taw nga ni anhte ni rai nga ga ai, dai ni nhtoi hte e, anhte hpe e lam woi wa sai e. N chye n chyang ai ni anhte ni rai nga ga ai re i, n chye n chyang ai i, n hpung n kyang ai rai timung i, dai ni anhte ni myit hpaw na na wa sai i, chye chyang gun kyang wa sai. Rai sai dan hta e, nang maling, bum pring hkraw hkan e nga lai wa sai, rai timung, dai ni i masha hpung hta e, ndai zawn e na e, nga pra lu ai i, Hkristan na shara kaw na anhte hpe e, ngwipyaw ai shara hte e, anhte hpe e, woi sa wa ai i, ndai lam mahkra gaw i Karai Kasang a mungga rai nga ai, ndai chyoi pra ai Chyum laika a lam madun ai i, hkan nang hkan sa ai a marang e, ndai lam hpe e hkam la lu ai hte mung, dai ni kalang mi bai i bai myit dum, sumru yu mai nga ga ai re. Rai sai dan hta e, Hkristan ai lam ni nga ai e, anhte ni masha hpawng hta e n gwi sa ai e, ngai ma, rai sai dan hta gaw mare kaw nga sharai, masha law ai hpawng de e sa na n kam ai e, ginwang hkrum gaw dai ma sa na kachyi pyi n kam ai hku rai nga ai e, sa ra ai maw shakut sa ai e, ndai zawn rai ai e, rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe e hkap la nna e, chyoi pra ai Chyum laika hpe e hkan nang hkan sa marang e, dai ni anhte mungkan shara shagu hta e nga pra tsam pra lu ai e, ndai lam mahkra gaw dai ni Karai Kasang a mungga e sha rai nga ga ai ngu hpe e, dai ni myit dum hpa rai nga ga ai re. Rai yang, dai ni gaw e ndai Chyum ga baw manga hku nna e, hkyen lajang tawn da re i, ga baw langai gaw, Chyum laika dinghku wa ai lam e, rai sai dan kaji ai hkying dan hta e, anhte ni Chyum laika gaw kaning re re e, Chyum laika masha chye kadai ka re e, Chyum laika gade lawm ai anhte ni hpa n chye nga ga ai, myit sa anhte ma ni ma, mahkawn hta ma anhte ni na lu sai i, chyoi pra ai Chyum laika hta e ga shaka dingsa gade rawng ai, ga shaka ningnan gade rawng ai, nga na mahkawn hte e, shakawn shagrau mat wa sai re i. Dai zawn sha i, dai ni, ndai chyoi pra ai Chyum laika hta e, laika bu 66 rawng ai lam hpe mu mada lu ai. Ga shaka dingsa ngu ai OT e hta gaw, laika bup 39 rawng nna e, ga shaka ningnan, ndai NT ngu ai New Testament hta gaw, laika bup 27 yawng bawng yang gaw, ndai Chyum laika, chyoi pra ai Chyum laika bup hta e, laika bup 66 rawng ai lam hpe mu mada lu ai. Dai hta e, ndai chyoi pra ai Chyum laika hpe e, ka ai sara ni marai 40 rai nga ga ai re. Ndai ka ai ni gaw, i masha hpa n nga ai, hpa sha n-ga, aten, ahkying aten ni n bung ai, sara ni n bung hkat ai, nkau mi i, hkum ntsa hkan e, ka ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw hkup htawng hta e rawng taw nga ai ni i, pyaw ai ahkying ten hta e ka ai zawn, yak hkak ai ahkying ten hta e, ka ai lam hpe ma mu mada lu ai. Masha hpan ni n bung ai, nkau mi gaw hkawhkam ni re ai, nkau mi gaw ga shagawp sara ni rai nga ga ai. Nkau mi gaw myihtoi ni re ai, asuya magam gun e hpaji ninghkring ni lawm ai, nga hpan sha ai masha ni e, hpan n bung hkat ai i, nem tsaw masha hpan law law e, ka tawn da ai i, Karai Kasang kaw na chyoi pra ai Wenyi shung ya let e, ka tawn da ai chyoi pra ai Chyum laika rai nga lam hpe mu mada lu ai. Rai yang e, ndai Chyum laika hpe anhte ni English hku gaw Bible nga re e. Bible ngu ai gaw Greek ga hkum kaw na yu hkrat wa lam hpe mu mada lu ai hku re e. Ndai Phoenician ya panglai makau na mare in, Byblos ngu ai, Byblos hpe e tsun ai mung rai nga ai lam hpe mu mada lu ai. Matut nna e, ndai ga shaka dingsa i, OT ngu ai ga shaka dingsa hta e, BC ndai 8th century laman kaw na e, Hezekia ten hta e dum shalat da ai lam hpe e, mu mada lu ai. Labau ninghkring ni hku na ma hkap la tawn da lam hpe mu mada lu ai. Rai na, dai ahkying ten kaw na e, ban hte ban e, ka hkrat wa nna e, ndai AD 1st century ten du hkra i, ndai ga shaka dingsa hpe e ka lam hpe mu mada lu ai hku re. Matut nna e, Chyum laika hpe e, AD 393, AD ngu ai gaw Madu Yesu Hkristu du sa nna e, ndai hte e, ndai hte nna e, ahkying aten hpe e, tsun ai lam re, AD 393 mying ndai Egypt kaw e galaw ai zuphpawng hta e, ndai laika buk ni hpe e, jahkum la ai, sara n bung ai, ahkying ten n bung ai, ndai Chyum laika mahkra hpe e jahkum da nna e, AD 397 mying hta e, ndai Carthage ngu ai kaw e galaw ai zuphpawng hta e, ndai Chyum laika buk ni hpe e masat shakring da sai lam hpe e mu chye lu ai. Ndai gaw chyoi pra ai Karai Kasang a chyum mungga, Chyum laika re nga hpe e tara shang e yawng ni masat shakring da sai lam hpe e, tsun yu gaw, tara shang rai sai nga nna e, masat shakring da ai lam hpe e, ndai hpe mu lu ai hku re. Rai yang e, Chyum laika hta e, ka tawn da ai Karai Kasang a ndai matsun ningting ni e, matsun marai ga mahkra gaw, jaw dik ai, i kaja wa nan mung byin wa sai lam hpe mu mada lu ai, i dai ni anhte mungkan hta e byin taw nga ai lam mahkra hpe e, anhte Chyum laika hpe hti hka ja dat ai shaloi gaw, ndai lam ni mahkra gaw, sha re e, Chyum laika hpe e n hti hka ja majaw e, anhte ni n chye ai e, kaja wa nan e, ndai mungkan hta e byin taw ai mabyin mahkra gaw, Chyum laika hta e i tsun tawn da sai lam hpe e mu mada lu ai. Rai timung, anhte ni Chyum laika hti na grai lagaw na i, ngai gaw na hkawt i, Chyum laika hti nga mi le nga nga ma dai kun i, dai zawn sha, anhte ni gaw kalang lang Chyum laika hpe e, yup si hku na shatai ni mu nga i, kam ra hkum ra, kabai gawn da ai le i, nkau mi bai yang gaw, ndai Chyum laika hpe e, dai ni na hkying ten hta manu nau n shadan mat ai i, n kam hti ai i, ndai Chyum laika gaw masha ka tawn da ai rai majaw, kaga laika buk ni hte maren sha re nga nna anhte ni shadu chye ai i, ndai gaw kaga masha ka tawn da she re mi, hpa lap lai lam hpa n nga ma na e, nkau mi na ndai gara hku na hkam la lam ni shai wa nna e, Chyum laika hpe e manu n shadan ai lam ni nga ai hpe mung mu mada lu ai. Rai timung e, hpung Chyum laika gaw Karai Kasang a matsun marai ga re nga nna, i ni masat hkam la sai lam hte nga mu lu ai. Rai yang, Karai Kasang a shadum sharin ai lam gaw, dai, shi tsawra ai, shi hpe tsawra ai ni yawng a matu re nga nna, tsun dan la nga ga ai re. Dai re majaw, i, dai ni, Chyaru Wunpawng myu sha ni a matu, ndai Chyum laika hpe e, Jinghpaw ga hku na e gale ya ai, anhte sara kaba Reverend Doctor Orland Hanson kaw na e, ka gale tawn da ai, rai nga ga ai re. Rai yang shi, Reverend Doctor Orland Hanson kaw na e shi ndai chyoi pra ai Chyum laika hpe e, ndai ga gale hku na e, ka ai hkying hta e, shi hpe e, karum ya ai sara ni gaw, i, Sara Damau Naw, Sara Lashi Naw, Sara Myitung Naw Tawng, Sara Sen Li, Sara Labya Je, i, shanhte ni hku na e karum shingtau lai mu mat wa sai lam hpe e, mu mada lu ai, rai yang, ga gale ngut ai shaning gaw, i, ndai Namhkam Sasana Wang e, 1926 ning, August 11 ya shani hta e ga gale ngut sai lam hpe e mu mada lu ai. Tut nna e, dai ni e, Wunpawng myu sha ni hpang de e, sasana shang ai, 50 ja Jubili, AD 1927 ning e, March ndai, 27 ya, hkying 7 ten hta e, Manmaw e, sara kaba Hanson gaw, i, ndai chyoi pra ai Chyum laika hpe e, Sara Damau Naw a lata hta e, Wunpawng myu sha ni yawng a hpawng malai hku nna e, ap ya lai wa sai lam hpe mu mada lu ai hku re. Ndai gaw, Chyum laika dinghku wa lam hpe e tsun dan ai lam rai nga ga ai. Daw 2 hta e, sharin achyin mi shadim ya ai Karai a Chyum laika re, da e. Chyum daw myi sha lam mi hkum mat sai, 2 Timohti laika, daw kaba 3, kaji 16 kaw na 17 kalang bai hti na re. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai, magam bungli shagu a matu mara, arai dik magup hkrang lu u ga. Karai Kasang a shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, nye sharin lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu rawng nga ai. Ndai Karai Kasang a, i, mungga Chyum laika gaw masha hpe e nye sharin ya ai, i. Anhte ni kalang lang gaw n ding ai hku na hkawm chye ai, i, nta de hkawm mat ai lam ni, lam da mat ai ni re, i, shut shai chye ai ni re, dai re majaw, n shut na matu, i, lam ding ai hte e hkawm sa chye lu na matu, dai ni anhte kashu kasha ni, ya hpungjawng ma ni hpe e sharin achyin ai ngu ma i, anhte ni ndai ma ni a shawng lang sa hkum hkawm sa lam hta e, i, lam n dang mat na matu, i, shut shai hku na asak n hkum, asak hkrung ai lam hta e, n shut n shai sha sa hkum hkawm sa lu na matu, dai ni, Karai Kasang a mungga hte shanhte hpe e sharin achyin ai lam rai nga ga ai re, i, nye sharin ra, nye sharin ya ai, i, daru sharin chye ai lam hpe mu lu ai, daru ai ngu sai kaw na wa, shut ai majaw rai nga ai, n shut jang gaw n daru ai, dai ni anhte kanu kawa ni, kashu kasha ni, i, shut ai ma ma galaw shut ai shaloi daru ai, i, dai gaw, anhte shinggyim masha ni shut chye ai ni re, dai re majaw, Karai Kasang a mungga chyoi pra ai Chyum laika gaw anhte hpe daru sharin chye ai, anhte hpe nye sharin chye ai, i, lam dam mat chye ai, i, lam dam mat ai nga shaloi e, ngai na mahkrum majup kalang, kalang ni i, mare kaw nga ai hkying ten hta e, lani mi ga saw ai i, ga saw rai shaloi e, ga sa hpang hkrat mat ai. Masha ni yawng gaw, ngai gaw lit hpang hkrat ai le i, dai majaw masha ni yawng gaw ga sa mat ai shaloi e, ngai gaw lam ma na n chye ai i, masha ni na e, ga sa ai rai nga mu. Lam n chye rai shaloi e, hpang mung, jan ma grai galaw wa shaloi e, ngai hkrai sha sa mat ai. Dai shaloi e, lam n chye re majaw lam dam mat ai i, jan gaw jan law wa i, du ra sha gaw n du i, lam dam mat ai hku rai nga ai. Dai hkying ten hta e, ndai magwi i, ndai magwi rem ai, magwi rem ai, magwi ndai ga hku na sin-yai ngu ga le i, sin-yai ni rai nga nna i, masha hpe kabye sat ai ding re ni, shiga rai sawng ai hkying aten re i, dai shaloi, ngai gaw i, lam dam mat ai shaloi e, ndai jan gaw law wa i, du ra sha gaw n du, shawng de bai matut sa ra na kun i, hpang de bai htinglut ra na kun, gara de sa na re i, dai shaloi Dai wa e, gara hku n chye tsun ai hku rai nga i, dai shaloi e, Karai Kasang shadum ai mung rai nga ai, kalang ta e ngai gaw, n rai sa ai, ndai wa lam shut sai rai sa ai, n rai ai, kalang ta e, n sa yang n sa sum ga, nga she, nhtang wa, nhtang wa ai, tsawmra hkawm wa shaloi she e, makau kaw e, dai ga sa ni gaw, garu kaji ai na e, shanhte ni i, jahta gaw nga shaloi she, dai kaw she i, ngai, shanhte ni shaga la hku rai nga i, ndai kaw re nga na shaga la, dai tsun yu gaw, lam dam mat ai ngu ai hkying aten hta e, anhte a hkam sha lam ni, shawng de sa ra na re kun n chye ai, hpang de bai htinglu na re kun, gara de sa na ni n chye hkum chye ai e. Gara hku na e, shawng de lahkam sa ra na re kun e, shawng de lahkam sa wa yang, anhte ni shut wa na kun, makau de sa yang, makau de e, ndai maga e jaw na zawn re, rai timung e, bai shut na kun tsang ai kalang lang e, anhte ni myit, anhte a lam dam mat ai hkying ten hta e, gara de n chye sa ai hkying ten hta e, hkam sha lam ni e, ndai zawn rai lam ni, anhte ni hta e, nga chye nga ga ai, rai timung, i, Karai Kasang a mungga gaw, i, lam dam mat ai hkying ten hta rai timung, anhte hpe e, ndai gaw e, lam shadim ya ai, da, i, dam mat ai hte anhte hpe bai shaga la ai, i, jaw ai hte e, anhte hpe e, woi sa ai, anhte hpe e, galoi mung, i, grau nna e hkum tsup ai hte e, grau na kaja ai hte e, woi sa lam hpe mu da lu ai, hta sha n-ga e, shinggyim masha langai a asak hkrung hkawm sa lam hpe e, myit masin hpe mung galai shai kau ya ai lam hpe mu mada lu ai. Kalang mi na mahpyin langai hta e, ndai rai nna e, tsa hpe e grai marin ai shan wa e nga ai, da dai shaloi e, ndai kawa gaw, shi gaw shani mung e, ndai tsa nang na shani shana galoi mung ndai hku na tsa mung re na kasha nga ai. Rai gaw, lani mi na ndai rai nna kasi ai e, kashung ta ngu ga ai jahpawt manap, ndai ahkying aten jahpawt, jau jau ahkying aten hta e, ndai kawa gaw da, tsa sa lu na matu e, ndai sen tsa sen de e, shi jahpawt jau jau rawt nna e, shi ndai tsa sa mari ai da. Dai shaloi e, kasha gaw, kasha dum wa ahkying ten hta kawa n nga ai re majaw e, kawa gara shara de e sa nga e, tsa sen de sa na re nga hpe shi chye na mung rai na re, rai timung e, ndai kawa sa ai lagaw hkang hpe yu rai nna shi gaw ndai hkan mat wa na hku rai nga, hkan mat wa ai shaloi e, kaja wa nan e, kawa gaw tsa sen kaw du taw nga ai. Dai shaloi e, kawa gaw kasha hpe mu shaloi e, e, nye sha e, hpa majaw nang, awa gaw e gara hku na hkan sa wa rai, ngu na shi hpe san ai shaloi e, ndai kasha gaw e, awa nang sa lagaw hkang hpe yu nna e, ngai hkan sa wa re, nga shaloi e, kawa na myit gaw hta shi grai hkam sha mat ai mung rai na re e, dai shani gaw na shi tsa hpe e, e, n lu mat sai e, rai na e, kasha na man hta e, ndai kasi kaja ai hku na e, madun lu na matu mung shi shagu shaja ai, Chyum laika hpe hti hka ja nna e, shi e, n kaja hku na asak hkrung hkawm sa ai timung, kaja hku na shi a myit masin hpe e, galai kau shangun lu ai e, ndai mau mwi mabyin hpe e, mu mada lu ai hku re, ndai mau mwi mabyin hpe e, yu nna e, dai ni, ndai chyoi pra ai Chyum laika gaw shinggyim masha a ndai myit masin hpe e, galai kau shangun lu ai e, anhte a atsam hte anhte n mai byin ai e, anhte ni gade mi shakut ai, gade shakut shaja ai rai timung e, gade mi n-gun atsam dat ai rai timung e, Karai Kasang n lawm ai rai yang gaw, n mai byin ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Matut nna e, daw 3 hta e, hkye Madu Yesu Hkristu a lam sharin ya ai Chyum laika re da e. Dai ni ndai chyoi pra ai Chyum laika gaw e, anhte hpe e, shadim sharai ya ai, jaru, sharin achyin ai hta sha n-ga, Madu Yesu Hkristu kadai re ngu ai hpe ma anhte hpe e, hkau chyap shangun ai e, chye shangun ai e, anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu hte e, anhte a lapran hta e, matut mahkai, chye lu na matu e, anhte hpe e, hkau chyap lu na matu e, sharin achyin ya ai chyum mungga rai nga lam hpe mu mada lu ai. Chyum daw Roma laika daw kaba 3 kaji 22 e, Galati laika daw kaba 2 kaji 16 hta e, Madu Yesu Hkristu ngu ai gaw kadai re ai ngu ai hpe e, ndai chyum daw hta mu mada lu ai hku re. Dai re majaw, anhte ni Chyum laika hti ai shaloi e, ga shaka dingsa hpe sha anhte ni hti ai shaloi gaw, n hkum n tsup ai e, Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte ni n chye ai. Dai re majaw, Chyum laika hti wa ai hkying aten hta e, ga shaka dingsa hte e, ndai ga shaka ningnan ngu ai e, OT hte NT, ndai lahkawng hpe e, hti hka ja ai hkying ten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw kaning re ai wa re ngu ai lam hpe ni, grau nna chye wa lu hta sha n-ga e, Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun chye na, lu nga ga ai. Hta sha n ga ai, hpan ja lam ni mahkra mung, ndai Chyum laika hta e lawm ai re. Dai ni, anhte shawng nnan na shinggyim masha Adam hte Ewa hpe Karai Kasang hpan tawn da ai lam ndai kaw lawm ai. Rai timung, shan lahkawng gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai. Dai re majaw, yubak hta e hkrat sum mat wa sai, si ari ni hkum sha sa na rai timung, Karai Kasang gaw shi tsawra ai shinggyim masha ni hpe e, lam dam mat na n ra ai, yubak hta e lu mat na n ra ai re majaw, ndai yubak kaw na e hkye sharawt mayu ai, shi hte e tsan gang mat sai masha ni hpe e shi bai shaga la mayu ai, shi hte e hkau bai hkum tsup wa lu na matu, shi hte e bai htinglu htinglai hku hkau kanawn mazum, ndai hku hkau lu lu na matu i, shi kaw e bai nhtang wa lu na matu i, Karai Kasang gaw i, shi a tsawra myit hpe e madun ai wa sai re i, shi a kasha shingdai Madu Yesu Hkristu hpe e anhte a matu jaw kau sai i, Madu Yesu Hkristu anhte a matu wudang ntsa hta e si hkam sai i, anhte shinggyim masha ni yawng a yubak mara hpe e wudang ntsa hta e si hkam ai wa kau ya sai re i, ndai gaw dai ni anhte ni i, hkye hkrang la lam hte du wa lu na matu, Madu Yesu Hkristu anhte a ntsa hta e galaw lai wa sai, chyeju tara kaba lam rai nga lam hpe mu mada lu nga ga ai re. Dai re majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe hkap la kamsham lu na matu, anhte ni ahkaw ahkang lu sai. Dai re majaw, ndai tsun ai na, Yesu Hkristu hte hkau chyap lu na matu, Yesu Hkristu hpe anhte ni hkye la matu langai hku na e hkap la kamsham lu na matu, anhte hpe e jahkau ya, anhte hpe e matsun maroi hpe ka tawn da ai gaw, ndai Chyum laika rai nga ga ai re. Dai re majaw, Chyum laika hpe anhte ni galoi mung hti ka ja e, hti let e, Karai Kasang kaw na e n-gun lagaw hpe hkam la lu na matu, ahkyak nga ga ai. Dai rai nna e, Chyum laika hpe anhte ni galoi mung hti let e anhte ni n-gun la ra nga ga ai. Chyum laika n hti ai wa gaw da, dusat hte bung ai, da i dusat gaw Chyum laika ma galoi n hti ai e. Ndai, tinang ra ai hku na e, kam ai hku na hkawm sa mai ai e, myit mang ai lam hpa n nga e, kam ai hku na e, nga pra mai hku rai nga e, sha mayu ten, sha hkawm mayu ten, hte yup mayu ten, kam ai hku na mai nga. Rai timung, i dai ni anhte ni Karai Kasang hpe e kamsham ai kashu kasha ni gaw, i Chyum laika e hpe hti ra ai, hpa majaw ga nga yang e, anhte ni gaw kam mara asak hkrung mai masha ni n rai nga ga ai, Hkristu hpe e hkap la kamsham sai ni re majaw, i anhte ni Chyum laika hpe e hti hka ja ra nga lam hpe e mu ja lu nga ga ai re. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a lam hpe e, i chye wa lu na matu, Chyum laika hta e madun tawn da ai lam re nga lam hpe e mu lu hku re. Matut nna e, daw 4 hta gaw, anhte a hkrunlam a nhtoi tai ya ai Chyum laika re, Chyum laika hpe e hti na re, Shakawn Kungdawn 119, kaji 105 hpe hti na re. Na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte, nye a hkrunlam a nhtoi rai nga ai. Chyum laika gaw, nhtoi rai nga ai nga lam hpe, ndai kaw mu mada lu hku re, nhtoi nga shaloi dai ni anhte ndai nawku jawng kata hta nsin chyip rai yang, anhte shada da n mu hkat ai e, ngai na nsen hpe ngai she shaga rai tim, anhte ni masha mu mu e, pra hku ngu na nga yang e, ndai mu mada ai hte n mu mada hku na anhte ni, dai hku na e, hkam sha lam n bung ai e, ayu ndai myit pra hku na e, nhtoi hpe mu lu ai hte, nsin kata hta nga lam n bung mat ai hku rai nga. Rai timung, i nhtoi hpe mu mada lu ai shaloi gaw, grau nna e, anhte hta e, ndai e, grau nna e, grau hku nga na e, masham sha lam ni shai mat ai, mu mada lam ni shai mat ai, yawng hpe shada da mu hkat wa shaloi gaw, i grau nna e, hku hkau ai lam ni grau nna e, i ndai zawn e na e, grau mai kaja lam de e, du wa lu ai, lai saw, lai wa sai ten hta e, anhte amyu sha ni ningsin kata hta e, lup taw nga ni re, rai timung, nhtoi ngu ai hte hkawm sa wa shaloi, mahkra hpe mu mada wa lu shaloi gaw, mahkra hpe e, grau nna e, mai kaja lam hte e, kaja ai hku na grau nna e, sak hkrung hkawm sa chye wa lu ai, ndai gaw nhtoi a akyu ara ni re, dai rai majaw e, nsin hta e nhtoi grau nna e kaja nga lam hpe mu mada lu ai hku re, nhtoi gaw dai ni anhte a matu grai nna e ahkyak nga lam, anhte a matu grai kam hkan ai ni gaw, i yubak hta e n hkat ai sha, n htoi lu ai majaw, i kaja ai lam hpe mu lu ai re. Anhte hta tu ai nhtoi ni hpe, htu ai nhtoi ni hpe, i shasim kau shangun ai lam hpe koi kau ra ai. Dai ni anhte ni e, nhtoi hta e ni hkawm sa ai rai timung, anhte hta e tu taw nga nhtoi hpe shasim kau ya ai lam mahkra hpe ni koi gam ra ai nga nna ndai gaw e, tsun tawn da ai, ndai gaw koi gam ai mung gaw, n hkrung kaja lam ni e, tengman ai ga hpe e tsun na hta e, n gwi tsun ai e, n shaga kau ai e, mara galaw ai hpe n-gun dat ai lam ni e, nhtoi hpe e, ndai shasim kau ai e, mara hta grau nna e, sa hkrung hkawm sa ai, ndai lam ni gaw e, tu taw nga nhtoi hpe e, dai ni shasim kau shangun ai lam ni re. Dai re majaw e, ndai shasim kau shangun ai, n kaja lam ni e, tsun gwi, ndai kaja lam hta e, tengman ai lam hta e, gwi gwi dai ni anhte tsun shaga gwi ra ai, dai ni mungkan gaw, tengman ai lam hta e, gwi gwi n tsun gwi wa ai, n kaja lam hpe grau nna, n kaja hpe she grau na kaja ai hku nna i masha gaw tsun wa lu rai nga ai. Kaja hpe gaw i, nau n tsun ai shaloi gaw dai mahtang gaw n kaja hku na byin ai wa i, n kaja hpe masha law law tsun wa shaloi gaw dai mahtang she tengman ai hku na byin wa ai rai nga ai. Dai rai majaw, tengman ai hpe e tsun ai, tsun na shara hta e, anhte gwi gwi tsun gwi ai ni tai ra ai, dai shaloi anhte gaw nhtoi hpe shasim kau ai lam mahkra hpe anhte ni gaw koi gam lu na rai nga ga ai re. Daw 5 hta gaw e, amyu hte mungdan gaw gap lam a npawt chyum laika re, chyum daw 1 hpe hti na re. Amyu hte mungdan gaw gap lam a npawt chyum laika re. Hebre laika daw kaba 4, kaji 12. Kaning rai nme law, Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga ai hte alet nga ai rai nna, nshan lahkawng maga jai ai, hpa baw ningtawng nhti hta mung grau jai ai hte, myit masin hte wenyi hpe mung, nra hkyihkraw hte laswi hpe mung, dinghkren dinghka chye nna, kraw lawang na myit mamyit hte maw-mawn ai hku hpe, jeyang hparan ya lu ai. Karai Kasang a mungga gaw e, ahkrung nga ai hte alet nga ai. Dai ni, Wunpawng myu sha ni, tinang a amyu mungdan a matu gaw gap sa wa ai hta e, ndai lam mung ahkyak dik rai nga ga ai. Tinang a mungdan hpe gaw gap ai ngu ai mung i, anhte a matu ahkyak kaba langai mi rai nga ga ai re. Dai zawn sha, shinggyim masha atsam hte shakut shaja ai hku na, anhte ni galaw ai zawn, i chyum laika hta mung, anhte ni gaw n-gun la let e galaw sa ra lam hpe mu da lu ai. Chyum laika hta e, i ndai, shanit kau hkrum ai mungdan ni nga ai zawn, i shagrau shatsaw la hkrum ai mungdan ni nga lam hpe ma, mu da lu ai hku re i. Israela amyu sha ni a lam hpe yu dat ai shaloi, ndai shanhte a ndai amyu mungdan gaw gap sa wa ai labau hpe yu dat ai shaloi gaw, i BC ten kaw na e, dai ni du hkra i shanhte a mungdan hpe e gaw gap sa wa lam hpe e, mu da lu ai hku re. Chyum laika hta Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3 hta mung, i Israela ni a i amyu mungdan hpe e gaw gap sa wa lam hpe mu da lu ai hku re. I dai rai majaw i, Karai Kasang n lawm yang gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a atsam hte sha n mai byin ai lam, i gade ni hpung ai, gade ni chye ai rai timung, i shinggyim masha atsam hte n mai byin ai, i anhte a amyu mungdan gaw gap sa wa lam hta e, i Karai Kasang a mungga hte e anhte ni n-gun la let e, galaw sa ra nga ga ai. Gasat gala sha n re ai, i sut masa, mung masa, i hpaji masa, shingra maka, shinggyim nau nang myit, i tsawra myit hte e, dai ni anhte a amyu mungdan hpe e gaw gap ra nga ga ai re, npawt gaw i Chyum laika rai nga ga ai. Chyum laika a majaw Karai Kasang hpe chye wa nna, hkye la madu hpe chye tsawra wa nna e, dai ni anhte ni grau nna e, Karai Kasang a mai kaja lam hta e hkawm sa lu ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ni ndai Chyum laika hpe npawt tawn ai e, i Chyum laika hpe manu shadan chye ra nga ga ai re. Ga hpung jinghku nna gaw, i dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpe e, Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika a Jinghpaw ga hku na e gale ya ai Doctor Awlam Hanson a shaman ga hpe e tsun yu ai hku re. Ya dai ni nanhte tsawra ai Jinghpaw hpunau ni, sasana shang ai 50 ning ja Jubili zuphpawng kaba hta, nanhte dai chyoi pra ai Chyum laika hpe ap ya sai. Ndai mungkan hta, shinggyim masha amyu baw mun ni e 2000 nga ai hta na, amyu 480 ni gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika ni lu sai re. Nanhte mung hkap la lu sai hte maren, ya kaw nna gaw i hkan nang hkan sa nna e madat mara na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng na e, shaloi e Karai Kasang kaw na e tsawra matsan dum ai shaman chyeju ni hpe e hkam la lu na, htani htana n htum n wai ai asak wenyi hpe e hkam la lu na re, sutgan hpaji ni hpe e hkam la lu na i, ya ten hta e kaji kadun ai rai timung, htawm hpang hta e galu kaba sa wa ai amyu ni tai nga lu na re, nga nna anhte sara kaba i Doctor Awlam Hanson kaw na i, dai nanhte amyu masha ni hpang de e shaman ya ai shaman ga i rai nga ga ai re i, dai re majaw i, ndai shaman ga hte maren i, dai nanhte ni galu kaba sa wa sai, mu kaw na na wa sai hte maren, grau nna anhte hpe mu kaw na na shangun ai, chye chyang gawng yang shangun ai, ndai chyoi pra ai Chyum laika hpe ni galoi mung, shani shagu i anhte hti hkaja, Karai Kasang kaw na nsen hpe e hkam la let e, Karai Kasang a nsen hpe madat let tsaw hkawm sa na ga, ngu na, ndai jang mi Karai Kasang a mungga hte e, KBC hkinjaw kaw na e shagun dat ai mungga hte e, ndai lam mi n-gun jaw dat nngai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.